Haan ngayon kan kano dagiti bisbisita, turista, na dumaduma nga estudyante, karagiti pagadalan iti siyudad Tilawag, dagiti naggapu kariti na dumaduma a lugar iti probinsya, ken kabkabangibang a lugar iti Ilocos Norte. Kang runaan na, dagiti lumugar iti siyudad Tilawag, ti bara ti init, kabayatan iti inda panang padaan, ken panang buya, karagiti agkakapintas nga small ken big floats, kabayatan ti pan na kaysayangkat, ti Pamulinawen Grand Parade, apaset ti Pamulinawen Festival 2023 iti siyudad Tilawag. Indolwan ni Mayor Michael Marcos Kion, ken dagiti agpanpanday linteg iti Lawag City, tinangbuya, karagiti partisipantes, kang runaan na, dagiti agkakagarbo, agkakayunik a floats, adagitoy ket insali, dagiti na duma-duma nga agencies, munisipyo, dagiti adda iti private sectors, ken dagiti pagnegosyuan nga adda iti probinsya nga Ilocos Norte. Awan ti mangayat apaabak, tinaysiyangkat apasalip, ti kinapintasan ti small and big floats, aday ito'y ti maysa, kariti highlights ti pan na kaysiyangkat ti Pamulinawen Festival 2023 iti siyudad Tilawag. Dua atawen nga awan tinaysiyangkat akasting aktibidad Tilawag City, gapuan na napailaeng ti pinanglaban ti COVID-19 pandemic, itay kalabes adwa atawen. Isut gapuna nga iti karaytoy tawen 2023 ket inpakita ti suporta dagiti na duma-duma a partisipantes ti nadakamat nga aktibidad ti siyudad Tilawag para ti Pamulinawen Festival 2023. Manipod iti siyudad Tilawag para ti JCQ News Plus, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.